Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A National Oil Spill Contingency Plan na wan dokumenti di meki di e sori ala sani di mu du te oli leti na ini watra, busi noso ini wan tra presi fu wan kondre. A plan disi ben meki na yari 2016 èn now ya so den tyentyi son sani fu a dokumenti disi. Na wan prenspari dokumenti dya, ma furnamku owktu gi sma di e pusu moni na ini oli bisnis. 20 fu mei di psa de, dan den langa a dokumenti disi gi presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga ala tyentyi di de na ini. A sori taki now ya so tumsi furu sma e kiri densrefi. Dati ede meki a ministeria fu gosontafersi makandra nanga bigi grontapu orga di den kari PAHO naki anukawan gi syatu skoro na furnamku oso datra fa fu si efu wan sma wani kiri ensrefi, noso luku fa fu tyari a tori disi kon na ini moro safri watra. Ala sabi nanga koni fa fu si den marki fu sma di abi den denki disi e prati, e leri. Tu den wroko di psa de, dan na a ministeria fu OW den hori wan nyunsuman kon makandra pe den ben taki abra seti kon baka fu lanti kantoro nanga bow nyun lanti kantoro, ma owktu proyekti pe gron prati pe libisma mu go bow. Difrenti pristeri kon atalmenti pe den sori ala den sani di sa tyentyi nanga ala sani di de fanowdu fu sabi te wi e taki abra bowtori. Iniwan sma di ben de na a nyunsuman kon makandra disi kisi wan pikin buku pe ala bowtori skrifi na ini. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.